Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نشوفوا la lecture un texte d'évaluation. Le titre ديالو la carie. يعني السوسة ديال الأسنان، تسوس الأسنان هي la carie. Karim ne va pas bien du tout. Ce matin, lorsqu'il est arrivé à l'école, il avait des cernes. Elle était pâle et avait la joue gauche enflée. Madame Martin, son professeur de français, lui a proposé d'appeler sa maman. Mais studieux comme il est, Karim a refusé. Pourtant, elle était mal en point. Il n'arrivait même pas à suivre le cours. Il avait mal à une molaire. Comme il ne se brosse pas correctement et régulièrement les dents. Les bactéries ont attaqué l'intérieur de la dent en formant un grand trou noir, la carie. Alors, la canine est devenue très fragile et a provoqué une infection très importante et douloureuse. Madame Martin était inquiète et elle a téléphoné à sa maman, à la maman de Karim, car celui-ci souffrait beaucoup et avait beaucoup de fièvre. Toute la classe a décidé de lui écrire un petit mot pour lui souhaiter un prompt rétablissement. D'accord? ندوزو d'abord l'explication. Karim ne va pas bien du tout. يعني كريم ما راهش مزيان. هاد الصباح lorsqu'il est arrivé à l'école من جا المدرسة il avait des cernes. les cernes هما ديك الهالات السوداء اللي كتكون عندنا تحت العينين من كنكونوا مرض ولا من قلة النوم والسهر كيجيونا لي سيرن. elle était pâle يعني كان الوجه ديالو صفر وشاحب. elle avait la joue gauche enflée وكانت عنده الحنك ديالو ديال اليسار منفوخ. مدام مارتن يعني السيدة مارتن son professeur de français الأستاذة ديالو ديال الفرنسية اقترحت عليه lui a proposé d'appeler sa maman. اقترحت عليه باش يعيط لماماه. mais studieux comme il est وبما انه مواظب ما كيبغيش يغيب ولا يراطي شي سيونس ديالو كريم a refusé رفض باش يعيط الام ديالو. pourtant elle était mal en point. il n'arrivait يعني كان مريض بزاف. il avait mal en point. il n'arrivait même pas à suivre le cours يعني ما قدرش حتى يتبع مع الأستاذة يتبع الدرس. elle avait mal à une molaire يعني كانت عنده الحريق في واحد الدرسة une molaire هي الدرسة. comme il ne se brosse pas لأنه ما كيبروسيش يعني ما كيغسلش سنانو correctement يعني بطريقة صحيحة et régulièrement ومنتظمة. les dents يعني ما كيغسلش سنانو régulièrement et correctement. les bactéries البكتيريا ont attaqué l'intérieur de la dent يعني هجمات واتاكات الداخل ديال السنة دخلت له السنة ديالو لداخل وكونت له واحد الثقبة كبيرة ان غراند ترو واحد الحفرة كبيرة سوداء اللي هي كنسميوها لا كاري يعني السوسة. alors la canine est devenue très fragile يعني لا كانين هو النياب واحد الناب ديالو رجع فراجيل يعني رجع يعني كما كنقولوا يعني لو كونتر ديال دور فراجيل يعني شي حاجه هشه رطبه يعني دغيا تهرس. et a provoqué une infection وسببت له واحد الالتهاب très important يعني مهم كبير ومؤلم et douloureuse. madame Martin était inquiète يعني تقلقات. et elle a téléphoné à la maman بحال تخلعت عليه وعيطت للمامون ديال كريم عيطت الام ديالو car celui-ci لانه celui-ci يعني كريم souffrait beaucoup يعني يعاني كثيرا et avait beaucoup de fièvre وجاتو الحرارة طلعت له السخانة. toute la classe a décidé يعني القسم كامل التلاميذ لي زاليف لي زامي ديالو قرروا باش يكتبوا له واحد لو بوتي مو واحد الكلمة يعني pour lui souhaiter un prompt rétablissement واحد الشفاء عاجل كيتمناو له باش يبرى دغيا كيتمناو له الشفاء العاجل. صافي هذا هو لو تكست ديالنا. ندوزو دابا je réponds aux questions. Je réponds aux questions. Dans quel état de santé Karim est-il arrivé à l'école يعني شنو هي الحالة الصحية ديالو اللي جا بها كريم للمدرسة. شنو قلنا il avait les yeux cernés يعني جا بوجهه بال يعني
Elle était pâle et les yeux cernés. صافي غادي نديرو Karim est arrivé à l'école يعني جا المدرسة كي داير بال يعني شاحب الوجه. ملي كنكونوا مرات كيكون اللون ديال وجهنا مبدل كنكونوا بحال صفرين بحال بال et les yeux وعندو الهالات السوداء et les yeux cernés. Pourquoi a-t-il refusé que Madame Martin appelle sa maman? علاش رفض ما خلاش مدام مارتن تعيط له الام ديالو؟ car il est studieux يعني ما كيبغيش يغيب لانه مواظب على الحضور في الحصص ديالو. صافي غادي نديرو il a refusé ياك il a refusé que Madame غادي تعاود الجواب ديال كامل Martin appelle sa maman. علاش؟ car il est studieux. Pourquoi Karim avait-il mal à une molaire? علاش كان عنده الالم في الضرسه ديالو؟ لانه ما كيغسلش correctement et régulièrement ses dents. صافي car il ne se brosse pas correctement et régulièrement les dents. صافي غادي نديروها Karim avait mal à une molaire الضرسه car ياك il ne se brosse pas correctement ياك correctement et régulièrement les dents يعني بصفة منتظمة بعد كل وجبة. صافي quels sont ces symptômes يعني شنو هما الأعراض اللي كانوا فيه باش الأعراض ديال المرض ديالو. elle était mal en point ياك كان عيان بزاف. غادي نديرو باش تقدنا هنا elle était mal en point وراه كاينه تما التكميله ديالها il n'arrivait même pas à suivre le cours يعني ما قدرش يتبع الدرس ديالو ياك il n'arrivait même pas à suivre le cours. انا ندير لكم هكا شويه ما قدرش يتبع الدرس ديالو بقوه ما مريض وعيان وكتحرقوه الدرسه كنعرفوا الالم ديال الدروس كي داير. Explique à Karim comment il peut éviter une carie dans l'avenir. شرح وبين الكريم كيفاش يمكن يتفادى واحد التسوس ديال الاسنان في المستقبل dans l'avenir. داكوغ شنو خصو يدير باش نحاربوا لا كاري التسوس؟ خص تكون عندنا واحد لا بون هيجين بوكال يعني واحد النظافه ديال الفم تكون جيده. صافي غادي نديرو له هنا il doit avoir ياك une bonne hygiène كي دايره بوكال يعني ديال الفم جايه من لا بوش une bonne hygiène buccale. D'accord? هنا je dis bien je lis bien les syllabes. La canine est devenue très fragile. L'infection était importante et douloureuse. Je lis bien les mots. نقرأ جيدا الكلمات.
Cerne, pâle, canine, dents, les bactéries, la carie, douloureuse, sueur, rétablissement. Ça fait les cernes عرفناهم قلنا هما الهالات السوداء بال يعني شاحب كانين هو الناب دون الأسنان لي بكتيري البكتيريا لا كاري التسوس douloureuse مؤلمة لا سيور هو التعرق rétablissement الشفاء. Je lis bien les phrases. Pourtant, elle était mal en point, il n'arrivait même pas à suivre le cours. A dit une longue pause. Elle avait mal à une canine. Comme il ne se brosse pas correctement et régulièrement les dents, les bactéries ont attaqué l'intérieur de la dent en formant un grand trou noir, la carie. D'accord? La grille d'auto-évaluation, comme d'habitude, j'ai bien lu le texte, oui. Adilo, oui. J'ai répondu aux questions de compréhension. جاوبت على الأسئلة ديال الفهم. J'ai bien lu les syllabes, les mots et les phrases. Ça fait? Yallah mes chers élèves, à la prochaine séance, Inch'Allah.